ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนคาดว่าเราจะก้าวเข้าสู่ยุค AI ในอีก 20 ปีข้างหน้าและวันนี้ค่ะเราก็มีคำแนะนำดีๆจากท่านผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ให้เตรียมตัวลูกน้อยได้ตั้งแต่วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ชอนดิโอนีผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเครื่องสร้างภาพด้วยสนามแม่เหล็กหรือว่า MRI โรงพยาบาลโรดไอแลนด์และศาสตราจารย์ประจำภาควิชากุมารเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบราวน์ค่ะ What advice would you have for new parents who would want to prepare their children for the rapidly changing world that will eventually be full of technology and AI? Oh, it's a great question. And I think it's certainly something that every parent struggles with right now, particularly as you say, technology continues to rapidly evolve. AI has become an all-consuming thing. What was really the underlying factor of all of that was the ability to rapidly change and adapt to those technological features, right? And so they really built upon basic fundamental skills that every child has. And so what do you need to do to prepare a child for an ever-changing environment is to really make them adaptable. Give them a solid foundation, a solid grounding. There's a lot of things we can do as parents. So it's things like playing games, reading to your children, but then that also needs to be complemented with nutrition. Things like sphingomyelin, lipids, and other factors that really help promote brain maturation so that child can then take advantage of those those opportunities and engagements with their parents to help build those skills that then will ultimately take advantage of that technological advancements. Professor Sean ก็บอกว่าในอนาคตนะคะเทคโนโลยีจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของรุ่นลูกของเราอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะเตรียมความพร้อมให้กับลูกๆด้วยการเสริมพัฒนาการของสมองรวมไปถึงโภชนาการโดยเฉพาะสารอาหารอย่างสฟิงโกไมอิลินที่จะช่วยเรื่องพัฒนาการเรียนรู้ของสมองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะCan you please tell us about the research that you've conducted, especially on sphingomyelin and its relevancy to children's intelligence, and what inspired you to start studying child's brain development? In broader terms, I think children represent the future, and it's such an important period of life where we can help them. Really set the stage for them to become the potential and reach all the potential that they can. So it's an incredibly important period. I think as a result of that, of really trying to understand how children develop typically, and obviously then the factors that influence typical development. And that can be things in the environment, reading, interaction. But it also then comes back to nutrition as such an incredibly important piece of development. And when you think about things like breastfeeding, certain nutrients begin to rise to the top. And that then led to this finding that sphingomyelin and other lipids that are involved in this process called myelination, which is a pretty critical piece of neurodevelopment or brain development, was important. And the more of it that you had, you could actually end up building up a stronger, faster brain. สารอาหารในนมแม่เช่นสฟิงโกไมอิลินจะมีผลโดยตรงต่อการสร้างปลอกไมอิลินของเซลล์สมองค่ะช่วยให้ทารกเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อย่ามองข้ามช่วงเวลาทองในการพัฒนาสมองของลูกเลยนะคะ So is it true that the brain can develop so quickly since the first year? Oh, absolutely. I think as a mother yourself, if you just think back from birth. Where you had an infant that was entirely dependent upon you, right? Couldn't really even hold their head up. And by the time they're 1 year of age, they're walking. Underlying all that is tremendous brain development. So, your brain has expanded 2 to 3 times in volume. All those neural connections have been starting to be made. Most of the pathways in the brain have been established. So it's an incredibly important and robust period of brain development. And as a result of that, right, if you're building a brain that's going to be 3 times the size, you need nutrients to build that brain. And one of those key nutrients turns out to be sphingomyelin, playing such an important role in building that brain over the first year of life. That will serve as the foundation for the rest of their life. ขวบปีแรกคือเวลาทองที่สมองได้เรียนรู้เร็วกว่าช่วงอื่นๆในชีวิตเลยนะคะดังนั้นโภชนาการเพื่อพัฒนาสมองจึงสำคัญอย่างมากค่ะยิ่งสมองเราสามารถเชื่อมโยงสื่อสารด้วยความเร็วเท่าไหร่ยิ่งมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้สูงยิ่งขึ้นค่ะ Thank you so much Professor Sean for being here with us เทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วย่อมส่งผลต่อการใช้ชีวิตของลูกเราในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่ควรใส่ใจกับโภชนาการที่มีคุณค่าต่อการสร้างสมองไวอย่างสฟิงโกไมอิลินในนมแม่ยิ่งสมองมีความไวเท่าไหร่เด็กยิ่งสามารถเรียนรู้ไวมากขึ้นค่ะ